con 500 pastores durante unos 3 días. 굉장히 또 강하게 메시지를 했었어요. El mensaje ahí fue muy fuerte. 그중에는 방송국을 운영하고 계신 목사님. Y también habían algunos pastores que estaban ellos tenían radios. 나름 파나마에서 굉장히 영향을 끼치는 분들도 다 참여를 했었어요. Y también eran personas que influenciaban a Panamá en gran manera. 이 메시지가 전달되었을 때 대부분의 반응들은 은혜 받는 겁니다. Y la mayoría de las personas cuando este mensaje fue transmitido fueron tocados. 충격받는 사람도 있습니다. También habían personas impactadas. 그리고 도전받는 사람도 있습니다. También habían personas que eran 또 retadas. 다수는 거부하기도 합니다. Y la mayoría pues se negó al mensaje. 근데 다 똑같은 수준이에요. Pero todos estaban al mismo nivel. 거부하거나 은혜 받거나 똑같은 수준이에요. Aunque fueron tocados, aunque negaron, estaban al mismo nivel. 우리는 은혜 받거나 아, 저게 맞다라고 하는 사람을 찾는 게 아니에요. No buscamos a la gente que simplemente es tocada o dice, eso es cierto. 이것이 성경에서 말하는 유일한 복음이구나라고 하는 참된 계시를 받는 자를 찾는 거예요. Sino que buscamos a las personas con la revelación que digan, esto verdaderamente es el Evangelio de la Biblia. 그렇게 찾는 이유는 정말 우리들의 세계복음을 완성하기 위해서입니다. Y la razón por la que buscamos a estas personas es para que se cumpla la evangelización mundial en nuestros días. 그 파나마에서는 단 한 명도 나오지 않았습니다. Y en Panamá, en esa ocasión, no hubo ni uno. 쿠바 얘기를 제가 잠시 해드리겠습니다. Hablando un poco de Cuba. 쿠바는 종교 비자가 없으면 설교를 할 수가 없어요. En Cuba, si uno no tiene visa religiosa, no puede compartir la palabra. 그런 곳에 들어갔습니다. Y entramos a un lugar así. 너무 자원이 없기 때문에 외부에서 오면 돈을 많이 요구합니다. Y como ellos no tienen recursos, cuando alguien viene al extranjero siempre piden mucho dinero. 예를 들면 집회할 때 모든 필요한 식사도 저희들이 사야 됩니다. Y en las conferencias, siempre que había una comida necesaria, entonces nosotros teníamos que invitarles a comer. 그리고 사람들 모아야 되는데 저쪽에서 여기까지 차비가 필요하면 차비도 대줘야 돼요. Y también cuando la gente necesitaba ir de aquí para aquí, entonces nosotros teníamos que pagar el transporte. 그리고 교회를 방문하게 합니다. Y entonces nos hacían visitar cada iglesia. 교회를 방문하게 하면서 이처럼 힘드니까 너희들이 좀 헌금해야 되지 않냐라고 요구합니다. Y entonces, ¿qué es lo que ellos decían? Nosotros estamos en tantas dificultades y ustedes nos tienen que ofrendar. 한 번씩 들어갈 때마다 약 10만 불 정도의 비용이 들어갔습니다. Y entonces siempre que entrábamos gastábamos alrededor de unos $100,000. 사기를 많이 당했습니다. Pues fuimos estafados. 예를 들면 돼지를 좀 이렇게 우리가 잡아서 회식을 시켜주려고 이렇게 그 돼지를 잡아라고 얘기했습니다. Entonces en una ocasión lo que ocurrió es que les pedimos a las personas, como queríamos invitarlas a comer bien, les dijimos, ¿por qué no preparamos un cerdo entero? 10마리 값을 줬어요. Y entonces le dimos para este cerdo. 근데 3마리가 온 거예요. Y entonces le dimos para 10 cerdos, pero solo habían 3 cerdos a la hora de la hora. 나머지 7마리 어디냐 Y 물어봤어요. entonces le dijimos, ¿a dónde se fueron los otros 7? 어젯밤에 자기들끼리 먹었대. Y ellos dijeron, nos los comimos ayer en la noche nosotros. 그럴 수가 없는 거거든요. Es que no puede haber cosas así. 그렇게 사기를 당해가면서 우리 눈은 수많은 집회를 하면서 우리 눈은 진실로 계시된 자 한 명을 찾았습니다. Y sabíamos que ellos estaban haciendo todas estas cosas, pero nuestros ojos siempre estaban dirigidos a quién es la persona que va a salvar a Cuba. 한 번 갈 때 좀 과장을 하면 몇천 명 정도를 만났습니다. Y entonces nosotros podemos decir que cada vez que fuimos nos encontramos con cerca de 1,000 personas. 첫 번째를 찾지 못했습니다. Y en la primera ocasión no pudimos encontrar a ninguna persona. 두 번째 신학을 하려고 준비하는 예비 신학생 한 명을 Y 찾았습니다. en la segunda ocasión nos encontramos con alguien que estaba preparándose para entrar al seminario teológico. 이분을 좀 도왔습니다. Y le ayudamos. 저희가 세 번째 들어갔을 때 이분을 통해서 교회가 몇 개 세워진 걸 봤습니다. Y entonces vimos que en la tercera entrada a Cuba, que a través de él se levantaron algunas iglesias. 근데 진짜 그 나라 살릴 사람은 세 번째만을 찾았습니다. Pero la persona que iba a salvar el país nos la encontramos a la tercera ocasión. 이 사람은 사실은 대단한 사람이었어요. Es una persona muy grande. 여기도 나사렛 교단이 있나요? No sé si aquí también hay una denominación que se llama Nazarena. ¿Sí? 나사렛 교단 들어본 적이 없나요? ¿O no han escuchado de la denominación Nazarena por 그리고 acá? 세계적인 교단입니다. Bueno, es a nivel mundial esta denominación. 나사렛 교단의 전도를 맡고 계신 분이세요. Él estaba a cargo del evangelismo en su denominación. 운동선수 국가대표 출신인데 이 죽을 병이 걸린 거예요. Él era también representante nacional de un deporte de artes marciales, pero él luego tuvo una enfermedad letal. 그러다가 하나님을 믿고 병이 나았어요. Pero después de creer en el Señor, su enfermedad sanó. 그러면서 목회를 하기
목회하기 시작하고 Y así empezó a ser pastor. 신학교 교수고 박사는 Y pues él es profesor de teología, también llega a tener doctorado. 23년간 목회를 했어요. Durante 23 años que es lo que hizo él, 86개 교회를 세웠어요. levantó 86 iglesias. 우리가 만났을 때 이 사람은 86개 교회를 세운 사람이고 신학교 교수고 교단의 전도부장이셨어요. Y entonces cuando nos encontramos con él durante 23 años se había levantado 86 iglesias, era el director de evangelismo de su denominación y también él era un profesor de teología. 비록 쿠바라고 하는 나라지만 그 나라에서 나름대로 영향력을 끼치고 인정받는 사람. En su país era una persona muy influenciante, era una persona muy reconocida. 이분이 메시지를 딱 한 번 듣고 찾아왔습니다. Él escuchó el mensaje una vez y nos vino a buscar 그러면서 저희에게 이런 고백을 y 했습니다. nos confesó de esta forma. 나는 일평생 예수님을 주라고 소개했다. Toda la vida yo presenté a Jesús como Señor. 나는 예수가 그리스도이심을 몰랐고 전하지 못했다. Yo no conocía que Jesús es el Cristo y por eso no podía compartir de esa forma. 예수가 그리스도이기 때문에 우리 주가 되는데 예수가 그리스도라고 하는 복음을 몰랐고 전하지 못했다. Es que Jesús puede ser nuestro Señor porque Él es el Cristo, pero yo no conocía esta verdad y por eso no presentaba el Evangelio de esta forma. 내 지나간 사역이 실패라고 느꼈기 때문에 너무 가슴이 아프다. Y yo siento que he fracasado durante todo mi ministerio y por eso me duele el corazón, decía él. 심지어 예수님을 못 박았던 군병 같은 처참한 심정입니다. Me siento como uno de los soldados que crucificó a Jesús. 나를 도와달라. Ayúdenme. 나를 교단의 어른으로 보지 말고 No me miren como un anciano de mi denominación. 뭘 잘 아는 교수로 보지 No 말고 me miren como un profesor que conoce bien las cosas. 주의 제자라고 생각해서 나를 도와달라. Simplemente piensen en mí como un discípulo y ayúdenme. 이 사람이구나. Y pensamos, Él es. 주목하기 시작했습니다. Empezamos a fijarnos en Él. 그리고 쿠바에 머무는 동안에 많은 부분들을 도움을 드렸습니다. Y entonces empezamos a ayudarlo durante nuestra estadía en Cuba. 그리고 그동안 우리가 가지고 있던 자료를 드렸습니다. Le compartimos el material que tenemos. 어떻게 전도하면 될지에 대해서 방향도 제시했습니다. Y le dimos un poco, le hablamos un poco acerca de la dirección de qué seguir. 그리고 빠져나왔습니다. Y luego salimos. 약 1년 채 안 되는 동안에 이제 네 번째 들어갔습니다. Y ya en la cuarta ocasión que entramos a Cuba, un poco menos de un año pasó dentro de la tercera y cuarta ocasión. 그 사이에 엄청난 일이 벌어졌어요. Ocurrió algo tremendo. 그 사이에 이 한 사람이 교회를 20몇 개를 지었어요. Esta persona empezó a levantar iglesias, como 20 iglesias. 이 사람과 그 교회에 일어난 일들을 보고 주위에 많은 여러 교단의 목사님들이 충격을 받기 Y 시작해요. las personas que veían lo que pasaba en su vida empezaron a ser impactadas y empezaban a ir a él. 저희가 갔을 때 21개 교단에 영향력 있는 임원들만 모아놨어요. Cuando nosotros fuimos con él, entonces él había reunido a 21 denominaciones, a los directivos de 21 denominaciones. 그분들을 데리고 사흘 집회를 했어요. Y con estas personas tuvimos una conferencia de 3 días. 쿠바는 공산권입니다. Cuba es un país comunista. 그러니까 공산권이 어떻게 그 분위기를 만들냐면 뛰어난 사람이 오면 그 사람을 제거하지 않고 비슷한 사람 여러 명을 세워서 서로 싸우게 만들어요. Lo que hacen en este país es que no simplemente cuando se levanta una persona destacante no la traen abajo, sino levantan a otra persona para que compitan entre sí 서로 다툰다. y para que se destruyan. 그게 교회 안에도 들어와 있어요. Pero también con las 그래서 iglesias. 쿠바 기독교 역사상 10개 교단 이상이 모여가지고 뭔가 회의를 하거나 집회를 해본 적이 없어요. Por eso dicen que en la historia de Cuba nunca se habían reunido más de 10 denominaciones en algo para poder platicar. 근데 21개 교단이 모인 거예요. Pero se habían reunido 21 denominaciones en 왜 esta 그러냐면 ocasión. 너무 엄청난 역사가 그 한 사람을 통해서 일어나는 걸 보니까 보고 싶고 배우고 싶어서 온 겁니다. Porque ellos veían lo que ocurría a través de esta persona y entonces querían participar, querían aprender. 사흘 동안 집회를 했습니다. Durante 3 días se llevó a cabo la conferencia. 21개 교단의 사람들이 다 충격을 Y los directivos de estas denominaciones quedaron todos 이 impactados. 복음을 우리 모든 교단에 우리 모든 쿠바의 16개 주에 이 복음이 들어가야 된다라고 입을 모았습니다. Y entonces todos ellos dijeron, este evangelio tiene que venir a Cuba, tiene que cubrir toda Cuba. 그래서 그때 기획한 게 국가적인 전도 운동이라는 걸 기획했습니다. Y entonces en ese momento se planeó lo que es la evangelización a nivel nacional. 몇 개월 후에 5번째 들어갔습니다. Entonces después de algunos meses entramos por 5ª vez. 그때는 쿠바 외에 여러 나라에서 찾아진 제자들과 함께 쿠바를 들어갔습니다. Y entonces en esa ocasión entramos con personas de distintos países que ya habían reaccionado al evangelio, todos a Cuba. 물론 벨무데스 목사님도 같이 El 동참하셨습니다. apóstol también participó en esa ocasión. 그래서 16개 주 전체에서 이런 집회를 했습니다. Y entonces en las 16 provincias de Cuba se llevó a
a cabo esta conferencia. 그리고 저희는 빠져나왔습니다. Después de esto nosotros salimos. 쿠바에서 그 찾은 아놀드라는 목사님 중심으로 그 이후에 무슨 일이 벌어졌냐? ¿Y qué es lo que ocurrió a través del pastor Arnold, que es la persona que les decimos que fue la primera en Cuba? 97개 교단이 일어났습니다. Después de esto se levantaron 97 denominaciones. 97개 교단 안에는 가톨릭도 있고 안식일도 있습니다. Dentro de estas denominaciones están los católicos, están también los del séptimo día. 여호와의 증인도 있습니다. También habían testigos de Jehová que creyeron en el 이것만이 Evangelio, 복음이다 인정하기 시작했습니다. que dijeron esto es el Evangelio. 조직이 없습니다. No hay una organización formal. 단체를 만들지 않습니다. No queremos crear una. 복음 하나로 모든 것이 통일되게 되어 있습니다. Porque todo se une con el Evangelio solamente. 지금도 엄청난 일들이 그 쿠바에서 벌어지고 있습니다. Y en Cuba está ocurriendo algo tremendo. 이런 일들이 쿠바뿐만 아니라 베네수엘라뿐만 아니라 여러 나라에서 계속 단계별로 일어나고 있습니다. Y entonces no solamente en Cuba, sino en Venezuela, en otros países está ocurriendo esto progresivamente. 이제 그 각각 나라의 제자들이 서로 연결돼서 서로 도와주면서 거대하게 굴러가고 있습니다. Y así cada persona de cada país está creciendo, está ayudándose entre sí y entre los países para juntamente poder hacer la obra. 우리는 우리가 사람을 뽑고 선별하고 이러지 않습니다. Nosotros no somos las personas que elegimos a la gente. 우리는 그냥 지켜볼 뿐입니다. Simplemente nosotros observamos. 누가 하나님이 마지막 시대에 그 나라와 세계를 살릴 수 있는 자인가? ¿Quién es la persona que Dios va a usar para que en este último tiempo se pueda salvar el mundo? 그런 자가 발견되어지면 도와줄 뿐입니다. Y cuando se encuentra una persona que claramente es una persona que Dios va a usar, le ayudamos. 콜롬비아 나라가 큰 나라입니다. Colombia es muy grande. 하지만 콜롬비아뿐만 아니라 세계를 살릴 사람이 틀림없이 있을 겁니다. Pero aparte habrán personas que van a salvar al mundo aunque no sean de Colombia. 그래서 많은 비용과 그다음에 많은 시간을 치르고 여기 왔습니다. Por eso es que nosotros hemos dado mucho dinero, mucho tiempo para estar acá. 저는 유럽에서 왔습니다. Yo vine de Europa ahora 그다음에 한국에서 왔습니다. y un grupo vino de Corea. 시차 적응할 시간 없이 바로 도착해서 새벽에 아침에 도착해서 어제 하루 종일 그다음 오늘 하루 종일 집회를 했습니다. Y nosotros hemos llegado en la mañana para que hoy todo el día y mañana, hoy y ayer nosotros pudiésemos compartir el mensaje. 그리고 내일 이동해서 또 이틀 동안 비아비센시오에서 집회를 합니다. Y entonces nos movemos durante un día y en Villavicencio también tenemos 2 días. 그리고 바로 쿠바로 건너갑니다. Y nos vamos a Cuba. 관광하러 오지 않았습니다. No hemos venido a pasear 뭐 다른 데 관심이 없어요. y no tenemos ningún otro interés. 그게 우리의 중심이에요. Eso es nuestro corazón. 여기에 있는 여러분들 대다수는 제가 볼 때 은혜 받으신 분 같습니다. Veo que la mayoría de aquí ha recibido gracia al Señor. 또 도전을 받으신 분 같습니다. También han sido desafiados. 그 중에 몇 명은 계시받은 분 같습니다. Algunos de ustedes el Señor les reveló el Evangelio. 정말 여러분들과 함께 콜롬비아와 우리들의 세계복음을 완성하고 싶은 마음이 있습니다. Y me gustaría que junto con ustedes se pudiese cumplir la evangelización de Colombia y de todo el mundo. 우리는 푸시하지 않습니다. Nosotros no queremos forzar nada. 뭔가를 요구하지 않습니다. No pedimos nada. 그냥 계시된 사람들은 이게 맞다 그러면 그냥 본인들이 올인하기 때문에 Es que lo que pasa es que cuando alguien tiene la revelación del Evangelio, ellos dan la vida. 그 올인된 자들과 함께 같이 우리들의 세계복음을 완성을 하는 겁니다. Y entonces junto con las personas que dan la vida, entonces hacemos la evangelización del mundo. 지금 어떤 일이 벌어지고 있는지를 잠시 말씀을 드렸습니다. Y les he explicado brevemente qué es lo que está ocurriendo. 이제 일어난 여러분들 통해서 콜롬비아 전체를 살려야 될 역할들을 이제 우리 벨무데스 목사님 중심으로 여러분과 하게 될 것 같습니다. Y entonces yo creo que junto con el pastor Bermúdez habrá una hora para poder salvar a Colombia y me gustaría que se formase ese equipo. 원하시는 분들이 자원하는 마음으로 우리들의 세계복음화를 감당하시면 되겠습니다. Y yo creo que las personas que quisiesen con un corazón de servicio para salvar a Colombia lo pudiesen hacer. 당대 세계복음화의 현장에서 여러분을 계속 봤으면 좋겠습니다. Y me gustaría seguir viéndolos en el campo de la evangelización mundial en esos 바랑키아 días. 집회를 그냥 평가를 하면 이렇습니다. Y en Barranquilla, pues yo veo que fue así. 파나마에는 500명을 했는데 단 한 명도 나오지 않았습니다. En Panamá compartimos con 500 y no había uno. 근데 바랑키아는 우리가 한 집회 중에 가장 작은 집회에 속합니다. Barranquilla es una de las conferencias más pequeñas en las que hemos estado. 여러분들보다 우리가 온 사람이 더 많아요. Es que hay más de nosotros que ustedes. 이런 케이스는 별로 없었습니다. Casi no habían casos así. 이해되십니까? No sé si me entienden. 예, 이런 케이스는 별로 없었어요. Casi no hay casos así. 그럼에도 불구하고 아주 작지만 단단한 모임 같습니다. Y a pesar de eso, me parece una reunión muy sólida. 올 사람만 온 것 같아요. Porque solo los que tenían que venir han venido. Eso es algo muy bueno. 수만 명이 모여본들 중요한 제자가 한 명이 없는 것보다 적은 숫자가 모였는데 다 메시지를 받는 모임이라면 우리는 그걸 원합니다.
원합니다. Pueden haber reuniones de 10.000 en donde ni uno reciba y eso es inútil, pero cuando se reúne un grupo pequeño, pero la gente verdaderamente da la vida por esto, eso es lo que buscamos. 육신적으로 피곤했지만 여러분들의 모습을 보고 개인적으로 굉장히 좋았습니다. Y pues físicamente podemos estar cansados, pero al verlos a ustedes, pues nos alegramos. 바란키아, 그 다음에 몬테리아, 그 다음에 플라타네리카, 또 메데진에도 오셨고, 또 어디겠지? 요팔. 오케이, 요팔에도 오셨고, 먼 곳에서 오시는데 너무너무 감사하고 귀중한 응답이었던 것 같습니다. Me parece que han venido aquí de Montería, de Planeta Rica, de Medellín, vinieron de Yopal y los de aquí también han venido muy lejos y espero que verdaderamente esta respuesta preciada se manifieste en sus vidas. 지금 저희에게 있어서 벨무데스 목사님에 대한 그 위치를 말씀 좀 드리고 싶은데 Entonces les quiero hablar un poco del apóstol Bermúdez. 우리 조직은 없어요. No tenemos organización, 하지만 제대로 섬기기 위해서 역할은 있습니다. pero hay funciones que uno debe de hacer para poder servir correctamente. 벨무데스 목사님은 콜롬비아뿐만 아니라 남미 전체를 책임질 수 있는 분으로 우리는 보고 있습니다. El apóstol Bermúdez, perdón, nosotros lo vemos como alguien que verdaderamente puede encargarse de no solamente ayudar a Colombia a ser salva, sino a toda Sudamérica. 그리고 우리 당세복의 사역에 있어서 저희와 가장 많이 동행하신 분. Y es la persona que más nos ha acompañado en cuanto a la evangelización mundial. 그러니까 저희의 사역을 가장 잘 이해하시는 분. Así que es el que mejor entiende lo que nosotros hacemos. 한국 음식도 잘 드시고. Y también él aprovecha la comida coreana muy bien. 너무 우리가 가장 많이 우리를 이해하고 정확하게 보고 계신데 이런 분이 콜롬비아에 있다는 게 제가 볼 땐 축복이지 않나 싶어요. Él es el que mayormente entiende todo esto y pues es una bendición muy grande que él esté en Colombia. 목사님을 중심으로 해서 여러분들이 함께 우리 대의 세계 복음화를 감당하고 콜롬비아 복음화를 감당하면 좋겠습니다. Así que me gustaría que juntamente con el pastor se pudiesen encargar de la evangelización de Colombia y del mundo también. 하나만 더 얘기를 하겠습니다. Solamente una cosa más. 이건 굉장히 사실입니다. Esto es una verdad. 귀담아 들으십시오. Por favor, estén 이 atentos. 중에 목사님들이 많이 계신데요. Aquí hay muchos pastores. 여러분 강단에서 이 복음을 계속 전하면 무슨 일이 벌어지는지 제가 Yo 얘기하겠습니다. les digo qué es lo que va a pasar si ustedes siguen predicando el evangelio de la Biblia en el púlpito. 사람들이 많이 나갈 겁니다. Mucha gente se les va a ir. 여러분들이 본 이 강단에서 계속 이 복음을 전하면 이 복음을 받지 않는 사람들이 많이 나갈 겁니다. Si predican el evangelio de la Biblia desde el púlpito, mucha gente se les va a ir porque no lo van a querer. 그건 사실입니다. Eso es una verdad. 하지만 무슨 일이 Pero 벌어지냐면 ¿qué va a ocurrir? 정말로 이 복음의 반응 보이는 자가 유입되기 시작합니다. Van a empezar a haber personas que reaccionen al evangelio de la Biblia y se van a ir integrando. 교회가 굉장히 튼튼해지기 시작합니다. Y la iglesia va a empezar a afianzarse. 저는 한국에 교회가 10개 있고 그다음에 워싱턴에 하나 있고 뉴질랜드에 하나 있습니다. Yo tengo una iglesia en Corea, tengo una en Washington, tengo una en Nueva Zelanda. 작년엔 교회를 6개월 비웠습니다. El año pasado estuve 6 meses fuera de la iglesia. 심지어는 한 번 나가면 10주를 비웠습니다. Cada vez que yo salía eran 10 semanas 올해는 consecutivas. 제가 6번째 해외를 나왔습니다. Y esta es la 6ª vez que yo estoy en un viaje al extranjero. 자, 여러분의 El año. 교회에 연속 10주 비우면 여러분 교회 Si 유지되겠습니다. en su iglesia ustedes no están durante 10 semanas consecutivamente, ¿funciona su iglesia? 1년 중에 6개월을 비우면 교회 돌아가나요? O digamos en un año ustedes están 6 meses fuera. 어떻습니까? ¿Qué pasaría? 감사하게도 저희 교회는 계속 부흥되고 있습니다. Pero en nuestro caso, nuestras iglesias se siguen avivando. 목사가 없어도 상관없는 교회가 됐습니다. Es una iglesia que ya no depende del pastor. 지금도 여러분들 위해서 금식으로 아니면 또 시간 정해서 기도하고 있습니다. Ellos están obrando marcadamente por este lugar. 제가 이 말을 거짓말을 할 수가 없어요. Y yo no puedo mentir de esto. 여기 계신 분들 한국 팀들 다 저희 교회 대부분이 저희 교회입니다. Porque la mayoría de los coreanos que están aquí están de nuestra iglesia. 제가 그 거짓말을 할 수가 없습니다. Así que yo no les puedo mentir. 그런데 목사는 목자고 성도는 양이다라고 하는 개념이 아닙니다. Pero no se trata de que el pastor sea un pastor y que las iglesias, que los miembros de la iglesia sean ovejas, perdón. 그래서 뭐 결혼하면 가야 되고 Y entonces, ¿qué pasa? Cuando alguien se casa hay que ir. Cuando alguien se entierra tiene que ir. Cuando se mudan tiene que ir. 아프면 가야 되고 Cuando a alguien le duele algo tiene que 생일 때 가야 ir. 되고 En su cumpleaños. 이런 수준이 아니에요. No es ese estándar. 성도들은 양이 아니라 성도들은 당대 세계복음화의 동력자가 되어야 돼요. Los creyentes no son ovejas, tienen que ser ellos conscientes
siervos para la evangelización del mundo. 그게 올바른 교회입니다. Eso es una iglesia correcta. 이 어마어마한 세계복음화의 응답을 가지고 저희는 저희 교회에 돌아갑니다. Y con estas grandes respuestas para la evangelización mundial nosotros regresamos a 그리고 nuestra iglesia. 반대로 전 세계에 저희 교회에 대한 얘기를 합니다. Y también hablamos en todo el mundo acerca de esta iglesia. 무슨 일이 벌어지냐? ¿Qué es lo que ocurre? 교회가 세계복음화의 교회로 든든하게 세워져. Que la iglesia surge como una iglesia para la evangelización del mundo. 그런 교회가 되기까지는 과정이 분명히 Y 있습니다. claramente hay un proceso hasta llegar a este punto. 복음을 계속 전하면 나갈 겁니다. Y si siguen predicando el evangelio, mucha gente se va a ir. 하지만 진짜 복음 들을 자들은 들어옵니다. Pero las personas que verdaderamente van a recibir el evangelio 일시에 entran. 여러분의 교회가 바뀔 Y 겁니다. entonces cambia su iglesia de inmediato. 그리고 여러분들은 전 세계를 순회할 수 있습니다. Y entonces podrán recorrer el mundo. 이건 이론이 아니에요. Esto no es algo teórico. 지금 저희가 받고 있는 응답입니다. Estas son las respuestas que ahora nos encontramos 그럴 recibiendo. 마음의 자세가 되신 분들은 얼마든지 환영합니다. Y aquellas personas que tengan la postura de corazón para esto, pues bienvenidos. 그렇지 않으면 함부로 발 들여놓지 마시기 바랍니다. Y si no, entonces me gustaría que no pusiesen el pie sin pensar en lo que va a pasar. 위험해집니다. Porque esto es algo muy 이건 peligroso. 장난이 아니에요. Esto no es un juego. 사단과의 최고 영적인 전쟁이고 Esta es la mejor guerra espiritual. 여러분 인생 전체의 변화입니다. Y es verdaderamente un cambio entero de vida. 그러니까 누구든지 그런 마음의 자세가 있고 믿음이 있다면 얼마든지 환영합니다. Por eso aquel que tiene el corazón y que tiene la fe para hacer esto, pues 그런 bienvenidos. 분들은 정말로 화장 조금 해서 생명 걸고 돕고 싶습니다. Y realmente a este tipo de personas les queremos ayudar dando la vida. 여기 계신 분들이 다 그런 분이었으면 Me 좋겠습니다. gustaría que todos aquí fuesen personas así. 네, 감사합니다. Muchas gracias.